Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorar muntu kissú hotá loiyóre házir óiyi, hotá hoiyúm. Zodi onorar zedún bái ende niki añár bidiyóre fúnor, asór, onorar kissú hálot ókkol sailé beci kúci ókkol lage. Hók ziyán asé, yíanoré bácai tuló, ar nahók asé de yían fúañti fúañti eplai goró. Íin sailé ziyán niki hotábattára hoóde ínor mazé hámaka golti cólti ói táke. Zehén zodi lori gilé goi, kissú hotá fori zagói, ar kissú hotá lori zagói. Tóile endilla zodi lori gilé goi, fori gilé goi, yíanoré onora tuliyóre dahái dódde, yíanor mazé beci kúci lage. Tóile mor báiyain, añárar kissú kissú Ruáingar namor báiyain ódode ARSA sobúthar kúalai tákiyóre, ar kissú ducmon ókkol loiyóre mili tákiyóre, e duiyán doribanar mazé tákiyóre kissú kissú maincé hotábattára hoóde íin fúnile ekkán hóraf lage. Keén hóraf lage hoilé, yíanottún kissú hotá fúinni WhatsAppot. Hóde ARSA Alikin hóde íba hóde military loi miliyóre, military fúañti óigiyé goi, military thér óma táker, ar military fúañti asá zaba háfiya uçók boçók tará éçe gorér. ARSA tonzime Ruáinga koumolla ham goríbo de noó, Bormalla ham goríbo de, eén teén hoiyóre hodin kissú kissú doijjal ókkole hotá hoó. Báiyain, onorá ziín niki montaippa goró, íinolla bóli onoráre boóut bar hoó giyé de endilla asé. Onorá endilla notháriyo, Ruáinga koumoré fiddíyoré, ar Ruáinga koumoré endilla goríyoré lub dahái báraiyóre zaibogói ARSAr tonzimor amir ar ARSAr fuain ókkol, yián onorá bilkúl notháriyo. Onoráttu zodi kessú zodi hóbora hóbori zainte mone hoilé, Arkanor zobinor mazé ziíne niki onoráre dhak marer, onorár hókolla, sáat dibolla, fúañijja dibolla, éçe zaiyóre miliyóre soógoi. Kessú báiyaindóttu hotá zani saiyí de éçe bútore Ruáinga koumor fuain eddúr mozbut, zodi hañi uggúa marilé, hañi zodi cúndor gorí Mongdu bosí de óma zodi hañi uggúa marilé, ziyántu hañi mare, yíantu Mogor bac uddúa no táibo de yían, endilla gorí hoó. Mogor bac uddúa. Ze rastattún Ruáinga koumor ziín niki nojuwan freedom fighter asé, íin ze rasta bái sóiyi aziya añára laimmí diya, eén hoiyóre laimmat de zodi óile, éçe ar Mog hoó de ínor bac uddúa no faiba. Na bóle kiyá? Tóile ítara éngorí kouwot óiyoré, éngorí kabel óiyoré, ítara kessú noká gorér. Endilla hoibó de manúic asé, ar endilla hoódde manúic asé. ARSA tonzimor mazé ziín niki ARSA tonzim zibá hoó, íba honó gasór gula noó. Gasór gula noó. Gasór gula dóitte, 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 ebbe gas báñgi fore fán gorí dóre. Endilla gorí gula dóitto. Añára ónora zodi ziín niki am pablik Ruáingga ókkol así, añára ónora zodi no bonilé, tonzimor membor ókkol, tonzimor faitar ókkol, añára zodi no bonilé, to éçe ki gasór gula né dóitto? Dóri zori zaitoi. Gase bordac gorí no fari, zori zaibolla goi. En no. Añáttu adde tuáñttún sát dilé tóiyoré kouwot yián sai faijjum de. Ze báiyainúne mehénot goríyoré aziya 25 Ogos óite loti onorálla añárálla sóro saman zuar goijjé. Onorálla añáráre decóre basaibólla, añárár maa bóinaindor ijjot ziín niki lut goijjé, íinor bodola loibólla ziíne niki mehénot goijjé. Mehénotor fólafol añáráttu diya foredde ehón. Añáráttu ítarar fúañti miliyóre, añáráttu ítarar fúañti tákiyóre, añáráttu ki gorá foredde? Tonzimor membor ókkol, tonzimor faitar ókkol bona foredde. Añára zodi no bonilé, tóile ei tonzim íbar mazé ki asé, ki nái, hákikot añára keéngorí hoi faijjum, añára bol keéngorí faiyum, añára yíanolla bol no faiyum. Añára sai no faridde. To añára hodúne hoóidde, hode añárar endilla duwá uggúa manúic loiyóre faribó niya? Duwá uggúa manúic loiyóre, itará loiyóre faribó néki? Mog loiyóre, Mogóttu fóuji bicí, ítarattú manúic bicí, hátiyar bicí. Ruáingga koumor edún hátiyar Mogó honódin zurai no faribó. Mogóttu zonfoti uggúa uggúa asé dé. Duwá nái. Ruáingga koume ezzone tinnúa tinnúa lo fúrai no faribá. Ruáingga koume ziín niki Arkanor zobinor mazé asó, onorá nojuwan ókkol, 6 lak asé bóli hoór, éntu ebbere no faillé, 1 lak manúic zosai, 1 lak maincé zodi ezzone tinnúa tinnúa loilé 3 lak. Ezzone tinnúa tinnúa bebohár gorí faribá. Onoráttu ar tinnán asé néki? Ar duiyán, duiyáne uggúa loiyóre ham goré dé. Ki goré dé? Duiyáne uggúa loiyóre ham goré dé. Éçe eddúa de honó tuáñra duwá bebohár gorí no faribá. Nizor mon mozin, mon mozin goríyoré uggúa uggúa loiyóre onorá Arkanor zobinor mazé tíyai zogói. Ehón ziyán néki, zendilla néki Mongdu thoónor eriyar mazé soler, endilla gorí Mongdur eriyar bútore nojuwan ókkol zendilla néki ekkaná goríyoré buzí sinti bori aiccé, ettefak óiyoré aiccé, endilla onorá yó ettefak ó. Fúra Arkanot asé din. Aziya ikká ikká e fara, e fara, e elaka yían no. Fottí ekkán elakattún Mogor fúnda fuain no boniyó. Mogor fúnda fuain bonilé aduiya fúnda táa foribó. Hotá buzí faijjó né? Nizor maa bóinaindor, nizor farar, nizor góror sinta goríyoré zodi freedom fighter zodi bonódde zodi óile, duniyaittú zodi háyator rosí haçi diyé giyógoi, éçe yó kamiyab, éçe yó kamiyab. Onorá ze mosús loiyóre fílot lamiba, onorár mosúsore Allaye fura gorí diba laibo. Eçe yó kamiyab, akérotot ó kamiyab. Toi yíanolla bóli hoóidde añár koumor fuaindóre, añár koumor murubbi ókkolóre, duwa sála, duwa sála dilot aní, ziín néki guragara onorár fuain sáin asé, iínoré dúha tuáñra noiddo. Tuáñra lesor soóñra accíla, kiyólla lesor soóñra accíla de? Tuáñrár maa bafe tuáñráre e cíkka iín no de. Ehónor cíkka íba tuáñrár maa bafe, tuáñrár dadaye, tuáñrár dadiye no de. Ehón ziyán néki soler, ibár mazé ehónor fuaindóre tuáñra tákbari mariyóre tuáñra yián no goijjó. Kouwot nái, fóuji nái. Fóuji tuñí zodi fua uggúa zodi no dile, fóuji hontú baribó? Tuñí zodi gene nati uggúa nodile, tuñí nize de osol ói giyó goi, Mogor fiça háite háite, dhak báñgi giyói, dara báñgi giyói, théng báñgi giyói, matá façi félaiye, tuñí nize osol ói giyó goi. Tuñí zodi itaráre yó tákbari mariyóre, itarár keñillán zodi báñgi felodde zodi óile, yut fuaindór, yían cúndor noó. Honó buraburiye, agor agor buraburi íine tuáñráre tobiyot nóde íinor jehátor, agor agor moloi ókkole jehátor tobiyot nóde, onorá íin nófunoiyó. Tóile ehónor kessú kessú moloi ókkole, alem ókkole jehátor tobiyot ókkol dedde dehór, fúnor. Tóile íin fúniyóre ehónor fuaindóttu kessú kessú hásilor. Éçe tuáñra tákbari noiddo. Tuáñráttu índilla, tuáñráttu tuáñrár fuain sáindolla, tuáñrár natifutilla, índilla ador íin tuáñrár natifuti ókkolóttu nolaibóu. Tuáñra hailla binná óileyó zaibagói duniyarottún beraitó. Ar hoddin zodi basi tákibou de uitará, ítararé zodi tuáñra zodi tákbari mariyóre ódode, noó cóhidi mora, hozar mora zodi morailé, marilé, yían laf óibo né? Tuáñraré de honó Mogé de honó eéngori nomaribóu. Eéne duniya, eéngori feñçai loiyóre oinomma mela mare de na. Kiyá burá banaidde hétolla. Noujuwanóre keéngori mare? Toziya di di mare. Toziya di di mara, mair háttun aré tuáñrár hotá íin nofúniyóre, murubbi ókkolor hotá nofúniyóre, dhairek jihátor mazé zodi neeli gilé goi, fúrai giyói. Éçe zodi honó uggúa Mog mari nofarí baade yó, átiyar hañdót loi, átiyaror salai baade, tuñí zodi mori giyó goi de zodi óile, tuñí cóhidor sóab faiba. Tuáñlla bóli tuáñr maa baf ó failo. Tuáñlla bóli tuáñr ekena guccí yó failo. Uggúa mujahede hát gurul thane bóli hoór, tóile hát guccí eri. Hát guccí thanilé hoddúr kabel hotá. Ítarar tákbari nofúniyóre tuñí zodi moidanot lami giyó goi de zodi óile, Allaye tuáñre sairó mikkáttu kamiyabi hásil gorí dibou, kamiyabi banaibou. Acá gorí de bái, ente buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.